cio hna maw? Pathian nih damnak ṭhawnnak an pek i tuni caan tiang amah thangṭhatnak khawhnak caan ṭha an petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Amen. Pathian thangṭhatnak kan rak thawk hna lai i kan dihlak a dir khomi kan rak dir hna lai. A hmasabik ah kanmah le kan pawngkam cio te kha Pathian nih thluachuahnak in pe chinchin seh tiah kan ti ta hna lai. Thluachuahnak in pe seh ti lawng si loin thluachuahnak in pe chinchin seh tiah. Thla ka van cam ta lai. Hallelujah, dawtnak le vennak khatmi ka biak Pathian na min thangṭhat in ko seh. Na dawtnak le vengngeihnak ruangah ka Pa tuni caan ah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha ka hmuh ṭhan caah ka Pa na min kan thangṭhat. Kan thangṭhatnak hi ka Pa nangmah nih na cohlanmi si hram seh. Na dawtnak na umpi nak zohkhenh zal caah lawmhnak Jesuh Khrih min thla cang biak Pathian. Bawipa thangṭhat a nuam timi hla kan thangṭhat hna lai. Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, a zungzal in kei ka thangṭhat lai. Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, a zungzal in kei ka thangṭhat lai. Zungzal in, zungzal tiang thangṭhat si seh. Zungzal in, zungzal tiang thangṭhat si seh. Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, a zungzal in kei ka thangṭhat lai. Bawipa thangṭhat nuam. Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, Bawipa thangṭhat an nuam, a zungzal in kei ka thangṭhat lai. Zungzal in, zungzal tiang thangṭhat si seh. Zungzal in, zungzal tiang thangṭhat si seh. Ni pakhat in second te ma, Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Khua dei caan le zan caan zongah, Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Harnak caan ah ngaihchia loin, Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Retheih caan ah vuivai loin, Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Thangṭhat zungzal, Bawipa Pathian cu. Thumnak timi la kan rak pe rih hna lai. Ka nunnak Bawi, pa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu Ka sining vialte a min thiang cu. Hawidawt nu le pa u le nau hna tuni Bawipa thangṭhat in rat tikah hin na zawtnak ruangah lungrethei na um maw? Pathian sinah i bochan law Jesuh Khrih kan ngei, Jesuh Khrih nih kan thilri a kan chan lai. Jesuh Khrih sinah na thilrit vialte rak chan law Jesuh Khrih nih damnak an pek lai. Damtertu Bawi timi hla in kan thangṭhat rih hna lai. Mitcaw mi nih khua an hmu, kehlei mi hna lam an kal, mizeng mi hna zong an dam, Jesuh thawngin. Cucaah hawi dawt na sining. Cucaah hawi dawt na sining, dihlak in rak panh ve law, na thilri cu an chan lai. Kan Bawipa nih Damtertu Bawi Jesuh kan Damtertu Bawi Jesuh kan ngei. Kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak teinak hnangamnak in na khat lai. Retheimi le thilritmi ka sinah ra u a ti. Nan thilrit kan chan hna lai i dinnak kan pek hna lai ti. Cucaah hawi dawt na sining dihlak in rak panh ve law na thilrit cu an chan lai. Kan Bawipa nih damtertu Bawi Jesuh kan ngei. Kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, damnak teinak hnangamnak in na khat lai. Sibawi ṭha bik Jesuh, mirum sifak thleidan lo, lungtak in a zummi paoh, damnak thar cu an co lai. Cucaah hawi dawt na si ning dihlak Jesuh panh law, damnak lawmhnak hnangamnak cu an pek lai. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak teinak hnangamnak in na khat lai. Sibawi ṭha bik Jesuh, mirum sifak thleidan lo, lungtak in a zummi paoh, damnak thar cu an co lai. Cucaah hawi dawt na si ning dihlak Jesuh panh law, damnak lawmhnak hnangamnak cu an pek lai. Retheimi le thilritmi ka sinah ra u a ti. Na thilrit kan chan hna lai i dinnak kan pek hna lai ti. Cucaah hawi dawt na sining dihlak in rak panh ve law, na thilri cu an chan lai, kan Bawipa nih. Amen. A hnu bik ah cungnung bik hla tiin kan rak thawngṭha rih hna lai. Cungnung bik ṭhawnnak, siangpahrang bawi, sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik. Fimnak si ngeitu, minung lam hmuhsaktu. Vawlei sem hlan um lianngan bik Bawi. Pennak sung sang bik a zik ngeitu. Khuaruahhar thil vialte hna an sem hlan i Vawlei ro sung ngeitu. Na lianhngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah an khenh chih, kan caan a thi. Dawtmi na rak si, rose pangpar bang lei ah rak chih i misual na dawt. A zawn na ruah cungnung bik. Sorry na lai. Cungnung bik ṭhawnnak, siangpahrang bawi, sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik. Fimnak si ngeitu, minung lam hmuhsaktu. Vawlei sem hlan um lianngan bik Bawi. Pennak chung sang Pennak chung sang bik a zik ngeitu. Khuaruahhar thil vialte hna an sem lai i vialte vawlei ro sung ngeitu. Na lianhngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah an khenh chih, kan caan a thi. Dawtmi na rak si, rose pangpar bang lei ah rak chih i misual na dawt. A zawn na ruah cungnung bik. Vailam thing. Vailam thing cungah an khenh chih, kan caan a thi. Dawtmi na rak si, rose pangpar bang lei ah rak chih i misual na dawt. A zawn na ruah cungnung bik. Rose pangpar bang lei ah lam chih i misual na dawt. A zawn na ruah cungnung bik. Pathian thangṭhatmi fanu pa nan dihlak Pathian nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Amen. Hmasabik ah ni ni tiang damnak le caanṭha caan sunglawi kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni caan ah Pathian thangṭhat biaknak dingah a rak chuaktu zumtu nu le pa nan dihlak cungah le online in a rak i pumtu nan dihlak cungah hmasa bik ah kan in don hna timi kha vun chim ka duh. Atu ni kan program cu bulletin ah khan na hmuh dih ko le caah khan aa thlengmi um lo. Kanmah le caan kanmah le caan tu ah khan hman khawh tu kha rak i zuam hna usih law timi te kha cathiang ka vun rel hlan ah vun chim hmasa ka duh. Hmasa bik ah kan pum hruaitu ding ah Baibal cathiang kan vun rel ta lai. Isaiah a ngan 44 a hme pahra. Fing le tlang hmanh khi an cim hna i an rawk ko hna hnga. Sihmanhsehlaw kei nih kaan dawtnak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo. Daihnak kaan pek lai tiah bia kaa kam cu a zungzal in ka zulh lai tiah nangmah aan dawtu Bawipa nih a ti. Kan relmi Cathiang ka dihlak ca Pathian nih a thar in thlur kan chuah ko seh. Kan biakmi ka Pathian cu mi vial mi kan i dawtnak le hi vawlei cung i thil hi sining cu aa thleng ko le sihmanhsehlaw amah a dawtnak cu zeitik hmanh ah aa thleng bal lo. A zungzal effect, a zungzal in a hmun, cuang daihnak tiang kan pektu Pathian si timi kha tu hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Kan dihlak caah Cathiang relmi ca Pathian nih a thar in thlur kan chuah ko seh. Thla ka vun cam ta lai. Lianngan bik le cungnung bik ka Pa Pathian hmasa bik ah na mithiang kan in thangṭhat ko. Maw ka Pa zarhkhat chung na fale rian kan ṭuannak ah le siang kan kainak ah le kanmah le kan sining cio in khua kan saknak ah nang nih lam kan hruai na kan zohkhenh lawng si loin tuni na thawh ṭhan ni caan zong ah hin nangmah thangṭhatnak le biaknak caan ṭha zong Bawipa na kan zaangfah caah kan i lawm. Maw cungnung bik Pathian minung kan si bantukin kan chambaunak, kan tlamtlin lonak, kan sual kan palhnak vialte siseh, Bawipa nang rak kan ngaithiam ko law nangmah duh lo ning kan nun sualmi le kan chim sualmi le kan tuah sualmi vialte si le Bawipa nangmah nih rak kan ngaithiam ko sawh tiah Bawipa thla kan cam. Cungnung bik Cun tu ni kan i pum tik zong ah hin a cheukhat cu lawmhnak a rami kan um lai, a cheukhat cu ngaihchiatnak le thilrit vansang in a rami kan um lai, sihmanhsehlaw kan ratnak le kan kirnak in aa lo lo in nangmah nih a thar in kan nunnak ah a thar in thlor kan chuah ko sawh tiah thla kan cam. Cungnung bik Pathian tuni kan pumhnak kan hrom thawk a lai dongh tiang Thiang Thlarau nang min lam kan hruai ko sawh. Kan caan vialte nangmah chung a bu in kan khamh ton Fapa Jesuh min lam bochan nung lawm tein thla kan cam Pa Pathian. Atu cu pumhruaitu nih thla kan hruainak caan si lai, kanmah le caan ning te khan kal khawh i zuam hna usih. Kan zapi kan dir hna lai. Ka hngalh khawh lomi thil vialte Jesuh sinah ka ratpi. na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Ni nifa rawl kan pe ko sawh. Cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Chawnghlang kan rel hna lai. Hi cawnpiaknak hi hi cawnpiaknak hi cawnpiak chin hna law nan zulh awk a si ti hna. Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zawmhtaih hna hlah seh. Mi zapi kha ka rat hlan tiang Cathiang kha rak relpiak lengmang hna, phung kha rak chim lengmang hna law rak cawnpiak lengmang hna. Na chung i na kut an chuah tikah na hmuhmi thlarau laksawng kha hloh hlah. Na ṭhannak kha mi vialte nih an hmuh nakhnga cu thil cu ralring te le teima tein tuah lengmang ko hna. Cun nangmah naa khamh hleiah na bia a theimi kha na khamh khawh hna nakhnga hi thil hi ngol loin tuah lengmang ko hna. Bawipa nih pakhat le pakhat nan i dawtnak le mi vialte nan dawtnak ah kanmah nih kan i dawt hna tluk in nan tel hram ko seh. Cuticun nan lung kha in ṭhawnter hna sehlaw kan Bawipa Jesuh cu a mi vialte hna he a rat tikah Bawipa kan Pathian hmaiah mitling le mithiang nan si lai. Teinak a kan petu Pathian nih cun amah ta ah in siter hna sehlaw nan sining piin nan thlarau, nan nunnak le nan pum he kan Bawipa Jesuh rat ni ah cun chia hna seh. A hmasa bik ah tu bantukin caan ṭha ka serpiaktu ka biakmi ka Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan lei caan ah ruah lo tukin hika hin CMC Khrihfabu pastor te hna upatmi ṭihzahmi u le nau nu le pa nan dihlak nih caan nan van ka pek tikah hin ka minung sinak in cun kai ruah hrimhrim lo. Mah hika biakinn chungah hin ka dir ve te la le timi hi ka thinlung hmanh in ka ruah bal lomi si i ruah lo pi in caan nan van ka pek tikah hin kai lawm tuk i Pathian zong ka thangṭhat timi kha hmasa van chim ka duh. Cun Bawipa nih tutan ah hika hmun ah rak ka phaktermi hi nan hmaika ah van dir kho ding zong in caan a ka serpiak tikah hin Bawipa nih a ka onh caah a si ko timi kha ka nunnak ah ka hmuh tikah khin lawmhnak zong tampi ka nei timi kha van chim ka duh. Bible ca ka van rel ta la. Psalm number 103 a hme pakhat khan ka van rel la. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka chuah a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Kan Cathiang relmi kan dihlak te caah Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan lei caan ah caan tawite a si caah khan chim ding khi a tampi a si natein a tawifian khawhnak chung in khan van chim ka van i zuam lai i hika hin ka nunnak ah a ummi te van in share ve ka duhmi hna khi a um ve. Cucun a tampi tikah khin a zei deuh dah ka chim la ti khi a ruah awk zong khi ka thei lo. Le a hmasa ah mi tampi nih khan nan ka theih lai lo caah tlawmpal te keimah kong van chim ka duhmi cu ka min cu bulletin ah ai ṭial nan hmuh bantukin Biakrem Mawi si i ka pasal hi Cungluai si, kan khua Zaangtlang si. Cun fa pali kan nei i kan fa upa cem hi Holy Biak Ṭha Chim Par si i Holy nu le pa tiin an kan kawh. Le kannih hi Kalaymyo ah ummi kan si i ngakṭah hi minung 32 a zohmi kan si. Le Bawipa nih nihin ni tiang lam a kan hruai i tutan hi ka hmun ka rak phakmi zong hi Bawipa lam hruainak thawng in khuaruahhar taktak in a rak phanmi ka si. Le keimah hi ka ngakchiat tein van chim ko ning law hrinṭhannak a rak neimi ka si. Le atu paluai a rak chuahka te ah hin Bawipa nih hin ka nunnak ah ka ngakchiat te hin rian a rak ṭuan i thihnak chung hin Bawipa nih voi tampi luatnak a rak ka pek. Paluai a rak ngakchiat lio te ah hin voi kha voi khatnak khuachia nih an rak ka lak i Bawipa nih cu chung cun thihnak chung in Bawipa nih luatnak a ka pek. 2001 ah khan Lungler sianginn ka rak kai lio ah motor ka rak accident i Bawipa nih thihnak chung in a ka luatter. 2001 ṭhiamṭhiam April thla ah ka thluak hri a rak cat i holh zong ka rak holh kho lo, thlaruk chung ka mit khua rak hmu lo, rawl ka rak ei kho lo, thlariat chung Thantlang sizung ah ka rak um le khuaruahhar in minung sinak in a dam ti la lo an ka ti nain Bawipa nih damnak a rak ka pek ṭhan. Cu hnu ah cun Bawipa dawtnak ka thei ko nain ka chunglei nun taktak ah thlarau luatnak ka rak hmuh lo tikah khan Pathian rianṭuan duhnak thinlung zong ka nei lo. Keimah timhtuahnak in Mungzua ah sianginn kai ah ka kal la ka ti nain Kalaymyo ah Faith Orphanage ah rianṭuan ding in khan an rak ka kawh i keimah cu caan sau ka ṭuan lai lo, ka kal hlan te thla hnih thum te ka ṭuan la ka ti le asinatein Bawipa nih mah hi rianṭuan ding in a rak ka timhtuah caah khan sianginn kai ah kal kho loin Faith Orphanage ah cun kum riat chung ngakchia ka zohkhenh. Kha ka zohkhenh lio khan 2024 ah tu kan pa he khin kan i um i 2008 ah 2008 ah khan inn dang kan chuak le kanmah cu ngakṭah cu kan zohkhenh kho ti lai lo tiin kan chuak nain Bawipa remruat a si lai cu 2009 ah in khan kanmah nupa hmang in Bawipa nih a rian cu a van thok ṭhan i nihin ni tiang hi tihin rian kan ṭuannak a si i cu Pathian rian kan ṭuannak chung zongah cun tuzing atu nai te i Bible ka van relmi te ah khan van kir ta te ka duhmi cu mah kha kha Bawipa nih ka nunnak ah tette a khanmi Bible cacang te a si caah khan ka kalnak hmun paoh ah mah hi te hi Bawipa nih tette khan a ka onhnak hmun ah cun ka relmi Bible cacang te kha si. Le Pathian rian ṭuan cu kai thok i Pathian rian cu 2001 in cun keimah ka sinak in cun ka ṭuan ka ti ko la cu ka ṭuan ko. Ka minung sinak in kai zuam. Kanmah nupa hmang zong in cun Bawipa nih rian a van thok ve tikah cun kan van thok ve i kan ṭuan ve harsatnak tampi chungah Bawipa nih kan nunnak lam a kan hruai i nihin ni tiang harsa lo tein Bawipa nih lam a kan hruai. Cu chungah cun keimah minung sinak in cun Pathian hmaiah mi zapi hmaiah dir i pulput cungah Pathian thawngṭha bia va chim ding timi hi keimah nih khin chim phung ah ka ruat lo. Le kan pa nih khin a ka ti tawnmi cu tuzing te cu nangmah nih thawngṭha hong kan chim ko a ka ti ah hin keimah chim ding si lo, nangmah chim ding si, kei cu na rian bawmtu lawng ka si le ka fale zeitindah ka zohkhenh hna la ti lawng pei ka ṭuan ding si ko cu ka ti. A phunphun in ka minung sinak in khan ka fale hi ngakṭah an si. Mi nih an neh sawh sual hna la, an hniphenh puan ei a ṭha sual la lo, mi zoh hawi hngar in an um sual la ti ah khin ka thazaang bakin rianṭuan kha ka rak i tim. Ka thazaang bakin rianṭuan ka rak i tim ahcun Bawipa sinah caan pek kha caan ka rak pe kho lo. Pathian rian ka ṭuan ko, ka chim duhmi khi a tawifiannak in chim ka duh tikah khin a ngeih zong har pah lai na tein zaangfah tein a ruah zia rak ka thiam u ti ka duh. Pathian rian ka ṭuan, keimah ahcun Pathian rian ka ṭuan, kai zuam tuk, ka va rian hi zeitluk in dah ka bawmh la ka ti ko na tein Pathian nih a rian ṭuan taktak i a ti hmat a rak piuhmi kha kei nih cun ka rak tlolh. Mah ka te kha tuchun ah hin van chim ka duhmi si. Keimah sinak in cun ka fale caah, ka chungkhar caah, ngakṭah caah ka ti le kai zuam tuk. A phunphun in ka tuah lomi thil hi um lo. Thiam ka tah pah, thil ka ṭhit pah, thil ka phiar pah, ka fale zeidang zohkhenh pah, rawl chumtu hmanh hi kan la kho hna lo le keimah nih rawl ka chumh pah, innchungkhur khar ka zohkhenh pah. Manh lo taktak in rian ka ṭuan. Keimah ahcun kai lunghmuih ngai. Aw ka va rian hi ka bawmh khawh ko ka ti kai lunghmuih ngai. Asinatein cucu Bawipa nih a rak cohlanmi a si lo. Kha tikah Bawipa nih a ka kawhnak taktak le a ka auhnak taktak cu zawtnak fahnak a phunphun in a ka duhpiaknak te a phi ka pemh hlan lo ka Bawipa nih a ka kawh peng. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Le thong hnih le kum 20 le kum thum ah khan hika hin Paluai te puai ah khan Korea ah cun kan rak ra i a tam u nih cun ka muihmai cun theih zong nan ka theih la. Mah kha kan va tlun bak in khan awkot thlan khan ka zaw. Ka zaw le ruah lo pi in ka hnalung hnalung tuai caw cin cucun ka thin cucun cipawng zong a si, kauh zong ka si. Cucun ka takawng ruh hi minung nih hi kan tamei firuh in kan hnitai hni kan i fenhnak karlak te hi minung nih nu zong pa zong nih kan neih dingmi hi kan ruh caang te khi panga si. Asinatein kei kha paruk si. Cucu kai theih bal lo, zeitik hmanh ah kai theih bal lo. Rian ka ṭuan tuknak ah si ko la ka ti, cycle ka mawngh tuknak ah si ko la ka ti le anih mah kha ka ruh a hlei rak um ruangah khan si i operation tuah awk zong ka ṭha lo. Awlokchong vansang au bakin ka um. Korea kan tlun bakin khan Rengkun sizung ah ka kal colh. Ka kal colh le keimah hi pa bantuk ka si ti ko ning la ngaihchiat tuk hi ka hmang lo. Cucun a huaha lo i ngaihchiat le mitthli tlak timi khi a duh bak lomi ka si. Zei bantuk ka ton hmanh ah khin i cenet kho ning timi thinlung a pumi khi ka si. Natein cu tan Rengkun i sizung kai pia ahcun ka ṭap thluahmah. Zeicahtiah cun ka ka thin zong kha a zual ngai, ka hnalung zong kha zual ngai cang, ka thaw ka ṭhi ṭhan, ka chuah kho ti lo. Cu ahcun kan fale cu an tam tikah kan pa nih sekhan piah zong ahcun a ka zul kho lo le keimah te lawng Rengkun sizung ahcun sekhan cu ka vai piah le ka result a chuah tikah cun sizung chung bak ah ka ṭap thluahmah ko. Khua ka ruah ṭhanmi cu a zia ka ṭah bal ṭung lo mah hi ahcun zei ruangah dah ka ṭah ka ti. Cucu zei ruangah dah ka ṭah ti ahcun ka zawtnak kha pakhat hnu pakhat an van ka check tikah khan sibawipa nih a ka timi cu thlaruk chung rawl na ei la lo a ka ti. Thlaruk chung facang buh na ei la lo le tisik an hnah lawng na ei la a ka ti. Ka ruah tik bak ah khin kei a loh cian ṭuanmi ka si, facang buh bak a eimi ka si. Facang buh ka ei lo ahcun zeitindah ka fale caah rian ka ṭuan khawh la timi khua ka ruah ah khin ka thinlung fah bak khi ka celh lo. Ka ṭap thluahmah. Sibawipa nih ziah na ṭah a ka ti le sibawipa zong ka let lo khan sizung in cun ka chuak i a thaizing kha Kalaymyo lei ah cun ka kir. Ka kir le zarhkhat hrawng ka si ka van din ah khin zarhkhat hrawng cu rawl ei lo cun ka um le ka um kho ko, rawl lo te cun khata khan ka um ko. Ani zing khat cu si ka van ding la ka ti ah khin ka zapei cung i ka si ka van chiah lio te ah khin Bawipa aw ka theihmi cu na taksa damnak ding caah hin vawlei sibawi te nih thlaruk chung rawl ei loin um an in ti le nawl ngai tein rawl ei loin um nai tim. Keimah caah hin teh ni sarih na ca rawl ulh hi a har tuk maw timi biahalnak kha ka nunnak ah khan a ra le o ka ti le ka si kha ka ei ngam lo, ka chiah, zeitindah si hnga ka ti, kan pa ka chim ngam fawn lo le chun hnu ah khin ka si cu kai lak ṭhan i ka si kha pelh awk a ṭha ti lo. Pelh awk a ṭhat lo tikah khan ka ei ṭhan. Ka ei ṭhan le kha tikah khan kan pa kha ka chim ngam ti lo. Kha vialte chungkhar ni sarih chung bak a dang i va kal tak dingmi ka ruah ah khan a si kho lo ka ti. Ni thum chung ka chim ngam lo le cu ni thum chung ka chimh lo chungah cun ruah sur caan zong khi a si lo nain khuaruahhar bakin ruah a sur le kan inn khempat, kan auhtaran vialte siseh, kan ar inn siseh, kan ngakan vialte, kan nga vialte hi ti nih a kan fenhpiak dih le kanmah minung hi kan himmi kha Bawipa nih a kan ven caah a si. Kha tikah khan ka thinlung ah khan a um kho ti lo, ka nunnak ah khan um kho ti lo le kan pa kha ka chimh. Kan pa nih a zei ruangah dah tuan tein na ka chimh lo a ka ti le September thla ni 11 in khan rawl ulh thlacamnak ah cun ka kal le Bawipa nih lam a ka hruai le cu tan ah cun khuaruahhar in Bawipa nih damnak a ka pek. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Khuaruahhar in Bawipa nih damnak a ka pek le cu damnak a ka pek zongah cun Keimah nih ka zumh khawh tuk ruangah khan a si lo. Bawipa nih cawnpiak a rak ka duhmi kha a um. Cu cawnpiak a ka duhmi cu zeidah a si ti cun amah nawl ngeih kha Bawipa nih cawnpiak a rak ka duh. Cu cawnpiak a ka duhmi chungah cun minung sinak in van chim ah khin a sau tuk lai caah khan a tawifiannak tein ka chim ko lai i minung sinak ah cun nu nih kan i fenh tawnmi hi i fenh ruangah thluachuah don timi hi ningzak zong a si, a hmete zong a si, asinatein hnifenh ning tiang in Bawipa nih a ka cawnpiak. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nawlngai tein ka tuahmi paoh ahcun Bawipa nih thluachuah tampi a ka coter. Le tutan ah khuaruahhar in hika hmun ah Korea ka rak phak nolh ṭhanmi zong hi 2024 February thla i rawl ka rak ulhnak in Bawipa nih vision a rak ka pek i Korea thlacamnak tlang ah khin na kal la timi kha Bawipa nih vision a rak ka pek i minung sinak in cun a si kho lo, kal nolh ding a si kho ti lo. Kan ram zong a buai, hi tluk in Korea visa zong an ngah kho lo ka ti le ka thinlung in khin a tim hrimhrim khi kai tim lo le caan karlak chungah khan Bawipa nih lam a ka hruaimi khuaruahhar thil ka cungah a tuahmi thil kha an tam tuk. Zeitluk in keimah nih ka ngeih lah zongah, zeitluk in ka chungkhar ka ruah zongah Bawipa nih kal ding a tinak hmun i ka kal ahcun Bawipa nih hin ka tuah dingmi ka theih lo zongah hin a hmun ka phak paoh le Bawipa nih a ka fialmi ka tuah ah hin cun Bawipa sunparnak hi a lang peng. Le khuaruahhar in Bawipa nih lam cu a van ka hruai le tutan ah hi te bantukin Korea zong cu ka van phan i kan hnung zarh kha thlacamnak tlang zongah cun ni zan hnih ka va riak i caan ka va hmang kho le kai thawh ka lemiu in ka rak i thawh ah hin Bawipa sinah ka timi cu Bawipa kha nangmah nih vision na rak ka pekmi a si i lam na ka on piak le atu kai thawh cang la. Nangmah nih na ka thawhpi vek a si ṭung lo ahcun keimah lawng cu ka kal la lo. Keimah lawng ka kal kho la lo. Zeicahtiah cun holh ka thiam lo, an holh zong ka thei lo, keimah zong nih ka chim kho lo. Khika hmun ahcun keimah lawng cu zeidah ka va tuah la ka ti. Le ka van i thawh. Kan hnung zarh niruk ni zingka te kai thawh lai zongah cun Bawipa cu ka hal ṭhiamṭhiam kha. Bawipa, tu zing kai thawh cang la. Nangmah nih na ka thawhpi lo ahcun keimah lawng cu ka kal ngam la lo hi ka ti le hika hin Cungcung nih a ka hruai le Cungcung nih a vang ka chiah. Khuaruahhar in Pathian nih lam a ka hruai le khika hmun zongah cun Bawipa nih a sunparnak a langhter. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Laimi ahohmanh an um lonak ah, holh theih lonak hmun ah Bawipa nih ka ca hrangah a rak khaan ciami kha Bawipa nih tlam a tlinter. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cu lawng cu si loin tuzan lei ah hika nanmah biakinn te zongah tette khang kho in Bawipa nih caan ṭha a van ka pek ṭhan tikah hin Bawipa sinah hin lawmhnak bia chim cawk lo hi ka nei. A donghnak te van chim ka duhmi cu Biathlam a ngan pahnih chungah khan, Biathlam a ngan pahnih a hme pali ah khan, sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um cucu hmasa i na rak ka dawt bantukin na ka daw lo, a ti. Tuchun ni caan ah hin dawtmi u le nau hna, nangmah le keimah zong hi Bawipa nih hmasa i kan rak dawt bantuk te khan Bawipa nih hin hung ka daw peng hna seh ti a duh. Cucaah cun tu zanlei caan ah hika hmun a rak phanmi vialte hna a thar in Bawipa hi daw ṭhan hna u sih. Bawipa cu zeitik hmanh ah hnu kan chit lio caan zongah hnu a kan chit lo i kan philh lio caan zongah a kan philh lo i zeitik caan paoh ah a kan daw zungzaltu kan Bawipa si. Bawipa nih hin nangmah zong keimah zong kan i dawh cem lio caan te, kan ṭhawn lio caan te, kan thil ti khawh lio caan te, kan fim lio caan te hi Bawipa nih a kan herh. Na ṭhawn lio ah, na cah lio ah, na no lio ah, thil na ti khawh lio ah, na fim lio ah Bawipa hi ṭanh ve hmanh. Na thazaang a der ve tik le Bawipa na ṭanh khawh lo tikah khan Bawipa nih an ṭanh ve te la. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun ni caan ah hin Bawipa hi kan zumh ko a si si ahcun khoika hmun paoh ah Bawipa nih a kan thlahthlam lo. Bawipa nih a kan zulhdawi ko. Bawipa nih kan ca hrangah hin zeitik hmanh ah hin a ṭhalo lei kap in khua a kan khan piak bal lo i tutan ah keimah zong khuaruahhar in ka nunnak ah Bawipa nih a rak ka kawh auhnak a chan taktak kha caan saupi ka rak thei lo i zawtnak fahnak phun zakip in Bawipa nih a rak ka kawh, a rak ka auh ka thei kho lo. Asinatein Bawipa nih a donghnak taktak ah a van ka kawh auhnak hmang in ka nu, ka taksa, ka thinlung, ka thlarau ka van luat taktak tikah cun keimah ka luat rualrual in ka pasal a luat, ka pasal a luat rualrual in kan chungkhar a luat. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah cun tuzan lei caan ah dawtmi u le nau hna, ka nupi luat hmasa seh ti hlah usih, ka pasal luat hmasa seh ti hlah usih. Nangmah bak kha luat le keimah bak kha luat seh kan chungkhar a luat la. Kan chungkhar a luat ahcun Khrihfabu a luat la, khua le ram a luat la, khua le ram a dam la. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan lei caan ah hi bantukin caan tawi biachim khawhnak le tettekhan khawhnak caan ṭha nan ka pek caah kai lawm tuk. Bawipa a renh zungzaltu, a ṭanh zungzaltu si hna usih. Kan ṭanh kan renh khawh ve ti lo tik, kan ṭanh khawh ve ti lo tik, kan thazaang a der tikah a kan ṭanh zungzal dingtu Bawipa kan nei. Zeitik hmanh ah kan biakmi kan Pathian hi leiba neih a duh bal lotu kan Pathian a si. Nangmah le keimah nih Bawipa kan ṭanhmi, Bawipa a nawl kan ngeihmi, amah duhning in kan nunmi hi Bawipa nih a lakin a chia la lo, Bawipa nih a kan cham hrimhrim la. Kan chimmi a ṭhachun um ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Sharing a kan tuahpiaktu Siamah Biakriam cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha vun chim kan duh. Pathian nih hmailei ca a ran sunparnak ca in hmang chin ko selaw timi te kha vun chim ka duh. Atu cu kan chawva in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai i thawhlawm kholtu kan upa pawl hmai rak ra u law Cathiang kan rel ta lai. Matthai a ngan 22 a hme 21. Cun Jesuh nih cun, A si ahcun siangpahrang cu siangpahrang ta a simi thil kha va pe u law Pathian cu Pathian ta a simi thil kha va pe ko u, tiah a ti hna. Kan chawva caah Pathian caah pe hna u sih. Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Beidong tata beisei na nu lungngai tata na thla muangnak chak lo ber dan po chakna thar chu i hnenah ka hmu ta. Zan thim bera ni eng mawi lo chuak angin ka thinlung thimi chu nena rintam ti ta na tlak cham to ngai lom na chu min pe a. Oh, ka fak ka se ka chawi mawi a si min hua ngai. ကောင်းကင်နဲ့ မြေကြီးကို ဖန်ဆင်းပြီးတော့ သားသမီးတွေပေါ်မှာ ရှင်ကောင်းမြတ်မြတ်သော ကိုယ်တော်ဖဖျား ဒီနေ့ဒီချိန်ခါမှာလည်း ကိုရောဖဖျားဤလမ်းပြပေးမှုကြောင့် သားသမီးတွေကိုရိပင်တော်ထဲမှာ တူကချင်းဖွင့်ရတဲ့ ကိုရောချင်းဖွင့်ရအတွက် ရောက်ရှိလာကြပါတယ်။ ကိုရောဖဖျား ကိုရောကိုချင်းဖွင့်ရအတွက် ရောက်ရှိလာတဲ့ခါမှာ လက်ချစ်တက်တက်ဖြစ်လာရောက်တာမဟုတ်ပဲ ကိုရောဖဖျားထံမှာ ရရှိသောဆုငွေတွေထဲကနေ ကိုရောဤနိုင်ငံတော် ဒီထက်မက ကြီးပြန့်ဖို့ရအတွက် အလူငွေတော်ဖြစ်တော်၎င်း စေဖို့တော်ဖွားဖြစ်တော်၎င်း ကိုရောဖဖျားဆက်ကလာကြပါ၏။ ကိုရောဖဖျားလက်ခံပေးတော်ပြီးတော့ ကိုရောဤနိုင်ငံတော် ဒီထက်မက ကြီးပြန့်ဖို့ရအတွက် လိုအပ်တဲ့နေရာမှာ အသုံးပြုပေးတော်မူပါ။ ဆက်လက်ပြီးတော့လည်း ကိုရောဖဖျား ယခုလိုဆက်ကလာကြသော သားသမီးတွေ အရောက်ရှိတိုင်းအောင်လည်း ဒီထက်မက အစပေါင်းများစွာ ကောင်းချီးပေးသနာတော်မူပါ။ ဆက်လက်ပြီးတော့လည်း ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဝတ်ပြုခြင်း ကျန်ရှိသော အချိန်နာရီစက္ကန့်အလုံးကို အနံ့ရင် တေခြင်းမှ ဆင်မထားမြတ်သော သခင်ယေရှုခရစ်နာမတော်အပြီး ဆုတောင်းဆက်ကပ်ပါ ကိုရောဖဖျား။ အာမင်။ Nihin Bawipa thawhṭhan ni kan biak Pathian thangṭhat kho dingin a rak chuaktu zumtu nan dihlak Bawipa nih a thar le chuan in pe ko hna seh. Hawi thar donnak kan nei ta hna lai i tuzan lei kan biakinn nih a voikhannak bik kan telpitu kan hawi le kan u le nan um si cun zaangfahnak tein a hmai te rak kan chuah piak ta u law amah le mah theihternak te kha a tawinak tein nan ngeih piak ding kan in sawm hna. Kuttlaihnak an tuah piaktu ding ah pastor pa zaangfahnak tein. Sile hmasa bik ah nanmah he tonnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kei ka min hi Pi Tin Kip Cuai ka si. Kan ratnak hi Australia phat in a rak rami ka si. Meuhte a u ka si, upa cem ka si timi te kha van chim ka duh kai lawm. Kei ka min hi Pi Van Thluai Tum ka si, Meuhte u ka si. Hi ka u he hin kan khuai khat phat in a rak rami kan si. Tampi kan i lawm. Keimah ka min cu Nomi Van Sidim ka si. Hakha in ka ra i cun thla in khan D4 visa in Solomon University sianginn kai ding rak phanmi ka si. Hello. Hawi thar kan telpitu kan u le siseh kan kan nau na siang kanak ah Bawipa nih lam in hruai seh ti zong kha thlaza kan in campiak cun kan u le zong kha Korean in cam chung siseh Bawipa nih lam in hruai hna seh law nan khua te phat khua zong kha tluang te nan phak khawh nakhnga thlaza cam kan in bawmh hna timi zong kha man chim ta kan duh. Kan thawngthanhnak te palinak tiang cu van zoh ti loin kan theih cia si ko caah khan mah le kan lung kan i thleh ning cio tein Pathian ram kauhnak caah nan rak nan chawva nan rak chuah cio nak lai kan in sawm hna. Cun a ra lai ding August ni 23 khi ti general meeting i kan biachah ciami simi CMC nu le va siseh nupi nei ciami pasal nei ciami kha training tuah ding training ngei ding kan si bantuk khan ti cawnpiaktu hi nan van theih ciami si ko lai. Kan hnung kum zongah khan a rak ra cangmi Evan Ngun Chung kha si lai i cawnpiaknak hi nazi 10 in zanlei 4 tiang si lai. Hika zong biakinn ah si lai i ti aho paoh nan rak chuak kho timi te zong kha van chim ta kan duh. Cun pum di ah khan nubu meeting ngei ding kan si ca khan ti nutung si cangmi nubu paohpaoh kha cu meeting ah nan rak kan tanpiaknak lai kan in sawm hna. A hmun cu hika zawn biakinn ah hin si lai timi te kha van chim ta kan duh. President si khan mo se la ka zawn dah si la nu president ka zawn si ko la te si nu lom la a lawng le a cungah si ṭhan lan ti ṭhan le ti khoi ka si hlah khoi ka dah nan duh timi te kha van chim ta lo lo lo. Okay, okay. Si ka zon cu thlacawn ding an um caah khan ti CE khan ah khan nubu meeting si lai timi te kha kan van fehter cang. Si lunglawmnak tampi kan nei. Si cun hmaizarh khi Bible Sunday si bantuk khan bulletin te kha van zoh ta u law hika zong bulletin te i a min ei telmi te kha Pathian thangṭhat a mun in rak chuah cio nak lai kan in sawm hna. Kan thawngṭha chimtu ding hi Evan Ngun Chum si lai i Bible Sunday si ca kan ti zaangfahnak tein Bible carel ding kan in thiahmi tete hna ka ti nanmah le nan holh le si khawh cun thil thuam te kha tling tein rak rak i hruk cio ding kan in sawm hna. Kan bulletin te ah khan ti nubu pumhnak te kha a ṭial kan philh sual le cawn niruk ni nubu pumhnak kha Pu Ṭha Kam inn ah si lai i thawngṭha chimtu kha Reverend Rachel Kim si lai. Cun nithum ni zan zong kha punghman tein pumhnak kan nei peng. Pumh a kan hruaitu kha Pu Ṭial Bik si lai i thawngṭha chimtu kha nubu president si te lai. Tuzan lei biakinn le Chin Hau ṭawan cia kha John Group nan si te lai. Cu vial cu kan thawng thanh khawhmi si seh law kan hrelh sualmi um si cun chairman sin pe khawh ṭhan kan i zuam te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. A chan ah these ramlak ah na ka hruai nang cu ka nunnak ti na si nakhnga a caan ah hling le so lakah na ka hruai nang cu ka himnak ka phaw na si nakhnga ka caan ṭha ding na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zeithil kong paoh ah ka caan an ṭha ka caan ṭha ding na khuakhannak Cucaah zeithil paoh tlung seh ka zumhnak a feh. A caan ah muihnak horkuam chungah ka hruai. Nang cu ka lam ca meiinn na si nakhnga a caan ah thlichia ti le lakah ka hruai. Nang cu ka himnak ka lungpi na si nakhnga ka caan ṭha dih na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zeithil paoh kong ah ka caan an ṭha ka caan ṭha dih na khuakhannak cucaah zeithil paoh tlung seh ka zumhnak a feh. A caan ah khuaihli tiin na ka cawn zeizong ngeitu bawi na si ka hngalh nakhnga kan hal lo thluachuah na ka pek caan ah ka herhmi theitu na sinak an langhter. Ka caan ṭha dih na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zeithil kong paoh ah ka caan an ṭha ka caan an ṭha dih na khuakhannak cucaah zeithil paoh tlung. seh, ka zumhnak a fek. Ka caan an ṭha dih, na khuakhannak. Zeitik caan hmanh ah, zeithil paoh kong ah, ka caan an ṭha. Ka caan an ṭha dih, na khuakhannak. Cucaah zeithil paoh tlung seh, ka zumhnak a fek. Cucaah zeithil paoh tlung seh, ka zumhnak a fek. Bawipa min sunparnak co seh. Thla kan cam hna lai. Zungzal nunnak a ngei i kannih vialte a kan daw i thluachuah za a kan pe zungzaltu kan Pathian, thangṭhat awk a tlak i biak awk a tlakmi kan Pathian, tuchun ni caan ah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha nunnak na kan pek ṭhan caah na cung kan lung ai lawm tuk in na min thiang kan in thangṭhat. Kan Pathian, kanmah nih kan i hlawh tuk ruang le kanmah nih kan fim tuk kan thiam tuk ruang le kan i ven khawh tuk ruangah si loin nangmah vennak nangmah dawtnak lio lio in kan nunnak hi dirhmun tiang a kan cawisangtu na si caah na min thangṭha ko seh. Kan Pathian, vawleicung ram nuam ram ṭha lakah pakhat ai tel vemi na cawisanmi thlaw na chuahmi hi Korea ram le hmun hna ah Bawipa cawng kawl kho dingin le ṭuan kawl kho ding le khuasa tuntu kho dingin na rian ṭuan kho dingin nunnak na kan pekmi thluachuah na kan pekmi rian na kan pekmi na kan cawmkenmi na kan zohkhenhmi himbawm tin lumsa tin na kan chiahmi vialte na thluachuah kan rel tikah na cungah hin lunglawmhnak kan chim. Kan Pathian, taksa kan herhmi lawng si loin zungzal nunnak khamhnak na kan serpiak na kan pekmi cung hrimhrim ah kan i lawm tuk, na min thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian, tuchun ni caan ah hin na tlang thiang i kan rat tikah kan sining ai dang leng luang ciomi kan si. Cheukhat hna cu taksa in retheihnak, zawtnak fahnak, harnak phunkip he Bawipa a rami zong kan um ko lai. Kan rat lei ah lungretheih vansannak le fahnak he sihmanhsehlaw tuchun ni theng te ah na tlang thiang i kan rak lamhnak nih hin kan phurrit a zanter i kan dam i kan i lawmh i kan rat lei nang kan kir lei ah hlawknak lianpi kan hmuh khawh nakhnga na Thiang Thlarau in kan tawng law kan nun kan sersiam ko sawh, thlaw kan chuah ko sawh tiah na zaangfahnak kan in hal. Lunglawmh thanuamnak le thluachuahnak rel cawk lo he a rami zong kan um ko lai. Nangmah cu kan thluachuah hrampi na sinak kha hngal ṭhan in kan thluachuahnak kan i lawmhnak a karh i nangmah cah zumhtlak in nunzia kan thiam khawh nakhnga ca dingah tuchun ni theng te ah hin kan i lawmhnak hi lawmhzia kan thiamter law na thluachuahnak kan chap ko sawh ti na zaangfahnak kan in hal. Kan Pathian, tuchun ni ah hin kan hawidawt hna taksa in a dam lomi hna an ca zongah thlacam kan duh ṭhan. Cancer in thlopmi hna zong kan um hna. Kan Pathian, atu ah taksa in derthawmmi hna phunkip ai thlopmi hna an dihlak cungah na thluachuahnak um ko seh. Intuar khawh ṭhawnnak pe hna, lungsaunak pe hna law, maw kan Pathian nung an din eimi tirawl sii-ai cungah nangmah i phuang in damnak sibawi ṭha taktak na sinak kha damtlinnak he tette a khang khomi an si khawh nakhnga ca dingah nangmah sinah bawmh hal in thla kan cam. Kan Pathian nung anmah he ai tlak bikmi doctor le Bawipa zohkhenhtu ṭha zong nangmah nih pe ko sawh hna. Maw kan Pathian nung anmah he ai pehtlaimi vialte nih an caah damnak a pe khotu an si khawh nakhnga ca dingah maw kan Pathian an i thlopbulnak cio ah na thluachuahnak he lamhruai ko sawh hna tiah an ca an thla kan cam. Hika member chungah siseh, member he ai pehtlai in nu le pa u le nau hmun dang ka dang i thlopbulmi vialte Bawipa kan tarnu kan tarpa an dihlak cungah nu le pa hna nangmah damnak a thar in tlung ko seh ti na zaangfahnak kan in hal. Kan Pathian nung missionary kan sayapa a simi Siamhil Sang zong nangmah sin damnak tlamtling kan herh. Kan Pathian nung na rianṭuannak ah hi a dam lonak hi dawnkhantu si sualnak hnga lo nangmah nih domhtlai law dam ṭhawnnak pe law na rian ṭhawng chinchin le kau chinchin in a ṭuan khawhnak hnga ca dingah nangmah nih philh hlah na kut cak in hruai law damnak nangmah nih pe ko sawh tiah na zaangfahnak kan in hal. Maw kan Pathian nung culawng si lo tuchun ni caan ah hin thong a tlami hna lungretheihnak vansannak an ummi hna chungkhur khar hna le pumpak an ca zongah thlacam kan duh ṭhan. Thonginn hi an ca a muimi si loin nangmah zungzal ceunak kha an hmuh an tongmi an si i maw kan Pathian nung an lungretheihnak an vansannak le hi thonginn hrimhrim i thlarau in an luatnak hmunhma ah a can khawhnak hnga ca dingah nangmah nih Bawipa an nunnak ah an tonmi ah bia chim law nangmah nih thlawchuah ko sawh hna in tuar khawh ṭhawnnak lungsaunak pe hna law maw kan Pathian nung hi thonginn hrimhrim hi caan rau lo ah Bawipa luatnak an hmuh khawh nakhnga nangmah nih bawm ko sawh hna dirhkamh ko sawh hna maw kan Pathian nung cuticun lunglawm thanuam tein taksa thinlung thlarau luatnak he hika hmun ah tette khang kho ti kan si khawh nakhnga ca dingah nangmah nih bawm ko sawh hna tiah an ca an thla kan cam. Kan Pathian culawng si lo tuchun ni caan ah hin pumlawng lo mi hna nau ai zohmi hna chungkhur khar hna ca zong thlacam kan duh. Kan Pathian nung nangmah nih na pekmi hna thluachuah rosung pomcawi dingin tu lio caan ah na timhtuah cuahmah lio caan a si. Saduhthah tampi an ngei na sinah thlaza an cam. Kan Pathian nangmah nih theihpiak ko sawh hna. Nitling thlatling te kut ke pum tlamtling thinlung pum tlamtling tein Bawipa muihmai an hmuh i an i pomcawi khawh nakhnga ca dingah tikcu caan nangmah nih serpiak ko sawh hna. A karlak ah i khawndennak rawksawnnak um hmun lo tein na thluachuahnak hi an rel khawh nakhnga ca dingah muihmai ṭha nangmah nih kan hmuhter ko sawh tiah an ca an thla kan cam ṭhan. Maw kan Pathian nung tuchun ni caan ah hin member chungah Bawipa um ṭhuttonak kong ah siseh, rian kong ah siseh, visa kong ah siseh, lungre theimi vialte hna ca zong thlacam kan duh. Kan Pathian hika hmun ah a kan phanhtertu, a kan cawmtu, tuchun ni tiang kan chiatu nangmah na si bantukin na thilti ṭhawnnak he nangmah nih Bawipa lam hruai ṭhan rih ko sawh hna. Rian ṭha tlaihter hna law um ṭhuttonak kongah Bawipa hmunhma ṭha te ah Bawipa a ṭhuto kho zong an si khawh cio nakhnga ca dingah nangmah nih lam hruai cio ko sawh hna. Maw kan Pathian nung visa kongah lungre theimi hna zong nih cozah thinlung Bawipa rianṭuannak ah nangmah nih Bawipa rianṭuan ṭhan law visa Bawipa hika hmun ah hin lungrethei vansang in kan vah kan vaih sual nak hnga lo, mual kan pho sual nak hnga lo, a kan vengtu nangmah hong si law, a kan chimpiaktu nangmah hong si law visa ṭha te zong kan i tlaih khawh cio nak hnga ca ding ah kan Pathian nangmah nih kan kilveng ko sawh, fim kan chim ko sawh, kan ṭanpi ko sawh tiah na zaangfahnak kan in hal. Maw kan biakmi kan Pathian nung a cawng kawlmi hna Bawipa kan fanu kan fapa hna siseh, hika hmun ah Bawipa nangmah bia an cawn kawlnak Bawipa caan a hmangmi hna le Bible siang kaimi hna, vawlei lei fimnak kaimi hna an dihlak cung thluachuahnak um ko seh. Kan Pathian hika hmun ah an cawn kawlmi vialte pumpak ca Khrihfabu caah miphun ca hrang a tlai taktakmi, nangmah rian ca hrang a tlai taktakmi si khawh nakhnga tlamtling tein ṭuan chuah khawhnak, cawn kawl khawhnak zong nangmah nih pe ko sawh hna tiah an ca han thla kan cam. Kan Pathian nung Bawipa rian a ṭuanmi hna chungkhur khar pumpak an dihlak ca zongah Bawipa thlacam kan duh i nangmah nih veng cio sawh hna. I khawndennak Bawipa an luan chuahnak an umkalnak kip ah nangmah nih na kut cak in na thlazung in Bawipa humzual hna law huppheng hna law cuticun hika hmun ah Bawipa tharathei ngai in lungrethei ngai in kan ṭuan kan kawlnak hi Bawipa a sawsawh a si sualnak hnga lo kan Pathian nung nangmah nih kan nun pawcawmnak ca hrang a tlai taktakmi a si i hi hmun le ram i kan i lehthalnak hmun ah Bawipa a si khawhnak hnga ca dingah nangmah nih kilveng cio hna law thlawchuah hna law rian an tlaihmi cio zong Bawipa zaangdam tein caan saupi a tlai kho ciomi an si khawh nakhnga ca dingah na zaangfahnak kan in hal ko. Maw kan Pathian nung a kan cawmtu taktak nangmah na si, a kan vengtu taktak nangmah na si. Hi Korea hmun le ram ah hin Bawipa mi zoh hawi hngar in kutdok in a vakvaimi kan um sual nakhnga lo thluachuah na vawlei thluachuah na van thluachuah he kannih Khrihfabu miphun te hi Bawipa kan hruai ko sawh tiah na thluachuahnak kan in hal. Maw kan Pathian nung culawng si lo tuchun ni caan ah hin hi Khrihfabu ca zong Bawipa thlacam kan duh. Khrihfabu ah pastor hi Lianlian pa nangmah nih Bawipa thlaw na chuah. Maw kan Pathian nung tuchun ni tiang nangmah nih Bawipa a hmurka na hman. Maw kan biakmi kan Pathian nung nangmah nih lam na hruai bantuk in a tang rihmi hi hmun ah Bawipa a rian ṭuannak dingah na kut cak in hruai law a hmurka thlawchuah law ai timhtuahnak thlawchuah law Khrihfabu taksa thinlung thlarau in kan dam kan ṭhawn kan i lehthalnak hruaitu ṭha nangmah nih ser ko sawh tiah na thluachuahnak hal in thla kan cam. Maw kan Pathian nung ṭuan hawi vialte hna rianṭuantu upa an dihlak department kip nangmah nih thlawchuah ko sawh hna. Khrihfabu ca an retheihnak vialte maw kan Pathian nung nangmah nih chingchiah piak hna in Khrihfabu kan damnak si chungkhur khar thluachuah an tinconak cio ah pumpak pakhat cio thluachuah an tinconak a can khawh nakhnga na zaangfahnak thluachuah kan in hal ko. Maw kan Pathian nung rianṭuan thiamnak, Bawipa i ṭanrual thiamnak, maw kan Pathian nung nangmah nih pe cio hna law caan an ngeih chung te an rian an ṭuannak ah hin kan Pathian lungsirem tein diriam tein rian a ṭuan khomi an si khawh nakhnga ca dingah nangmah nih hmang cio ko sawh hna tiah na zaangfahnak kan in hal. Kan Pathian Khrihfabu nih kan herh tukmi kan in hal lengmangmi biakinn hmunhma zong hi kan Pathian nung nangmah nih Bawipa na kan chiahpiakmi a um ko lai ti hi kan zumh ko. Kan Pathian nangmah nih caan rau lo ah cu hmun na hma te ahcun nangmah an thangṭhat khomi le na rian a ṭuan khomi kan si khawh nakhnga ca dingah na thluachuahnak kan relter hram ko sawh. Hika hmun a rianṭuantu committee an dihlak an ṭuan kawlnak le an zohnak le an i chawhlehnak ah an tuaktannak kip ah nangmah nih thlawchuah law maw kan Pathian nung cu na sin kan in halmi cu a tak in kan hmuh kan tinco khawh nakhnga ca dingah nangmah nih kan ṭanpi ko sawh te na zaangfahnak kan in hal i kan Pathian nung cuticun hi na biakinn thiang sak khawhnak ding caah thinlung thawhnak le siannak nun zong kan pe cio ko sawh tiah na zaangfahnak kan in hal ko. Maw kan biakmi kan Pathian nung hi Khrihfabu biakinn hmunhma kan hlantu Chin Hau hmunhma kan hlantu Khrihfabu pumpak an dihlak cung thluachuahnak um ko seh. Kannih ca Bawipa na siannak le an i pumpeknak hi annih ca thluachuah an tinconak ah cang hram ko seh tiah an ca thluachuah ham in thla kan cam. Maw kan biakmi kan Pathian cu lawng si lo tuchun ni caan ah hin Bawipa hika kan hawidawt hna khual in a kan telpimi hna an ca zong thlacam kan duh. Nangmah nih an khual lam tluanter law maw kan Pathian hika hmun i an caam chung an ṭhut dirnak ah nuam tein le zalong tein a ṭhu dir kho an si i taksa thinlung thlarau damnak he hi hmunhma ah caan an hman khawh nakhnga na kut cak in hruai hna law anmah le chungkhur khar cio Khrihfabu sinah an i tinh ning hmun le caan te a phan kho zong an si khawh ṭhan nakhnga ca dingah an rat lei lam na hruai hna bantukin an kir lam cio ah nangmah nih Bawipa lam hruai ko sawh hna. Hika hmun ah kan ṭuan hawi a simi zumhnak in kar hlang cuahmah mi Holy nu ca zong thlacam kan duh. Kan Pathian nangmah nih ṭhawnnak pe, na bia fimnak pe chin lengmang law, na bia rumnak pe chin lengmang law, nangmah nih Bawipa na hriam ṭha bang in na rian caah hmang chin lengmang ko sawh. Taksa in damnak tling zong pe ko sawh tiah a ca hin thla kan cam. Kan Pathian nung tuchun ni caan na thawngṭha phuangtu ding nih Bawipa siamah nu cuai ai timhtuahnak vialte nangmah nih hmang ṭhan. Kannih dihlak ca hlawknak na bia thlarau bia le hlang kan chimh khawh nakhnga ca dingah Bawipa ai timhtuahnak a nunnak hi nangmah nih van hmang ṭhan ko sawh tiah a ca in thla kan cam. A tang rihmi kan program le kan sining Khrihfabu kan zeizong te hi nangmah kut thiang chung kan in chanh ṭhan ko. Kan i lawm tuk ti chim buin khamhtu na fa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Khuai ah hladawh hlaṭha kan sakpiaktu mino nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan nei ti kha vun chim ka duh i culawng in tuni kan i pumh caan ah hin ca kan hmanpiaktu zapi ca thlacam siseh, thawhlawm ca thlacam siseh, macun sharing a kan pekpiaktu siseh, macun chawlhang rian in siseh, media lei in siseh, praise and worship lei in siseh, ca kan hmanpiaktu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan nei timi kha vun chim ka duh. A hlei in tuni ah online siseh, hika in biakinn ah siseh a kan pumpitu zumtu nan dihlak cung zongah kan i lawm. Macun khual Australia lei in rami miote u le siseh Kawlram le rak tlawngmi kan nau le cung zongah lunglawmnak tampi kan nei ti kha vun chim ka duh. Atu cu thawngṭha bia kan ngeihnak caan si lai i tu tuzan lei thawngṭha bia kan chimtu hi kan zapi nih kan theihmi bantuk si Siama Nu Cuai CMC nih kan i neihmi nu can pa can nih kan i neihmi kan i bochanmi arfi bantukin kan i zohthlahmi siama a si. I anih hi upa ko na tein cacawn fim tu atu bak PhD a kai cuahmah lio si upat ngai mino zapi nih kan i cawn hnga dingmi lungput pakhat a si timi te hi vun chim ka duh. I ka bia vun sau pah rih ko selaw CMC Khrihfabu nih hin Khrihfabu Pathian nih kan zaangfah i pastor ṭhaṭha, hruaitu ṭhaṭha, upa ṭhaṭha, phungchim thiam ṭhaṭha tampi kan nei. I an vun chim cio hi lak awk tampi um. I atu cu Siamanu cu cam hman a si caah khan Siamanu cu nih a chimmi ah hin ka lung ah ummi a tammi lakah pahnih te hi ka vun chim ka duhmi cu pakhat cu a si ti khan cun Father Day le Mother Day a phanh hna hin phung a chim tawnmi cu Kawlram le Laitlang le ummi nan nu le nan pa he phaisa kua hna u Father Day Mother Day a ti tawn. Mah a chim tawn mah lio hi deriam kan um lio khan si. E mah hin mah thok hin ka rak phanh ka hrawt ka kua thang na te a van chim ka lung hi um ngai ma khin mah thong ka kuat. E kei hi keimah ka fel ka ka chim duh la slo khin mu e se har taktak tein khi Khrihfabu caah le Laitlang le ummi nu le caah khin a van chim tawnmi te khi si mah te khi ka lung ah um pakhat pahnihnak cu si khan cun deriam thi tho a si phung a chim ah a timi cu Babylon siangpahrang pa amah chan lio ah a rum taktak mi le khi a lian ngan taktak mi a ṭhawng taktak mi siangpahrang pa Nebuchadnezzar he um amah chan ah homan an tei kho lo atu lio ka cu America mutuk ram si sihmanhsehlaw Nebuchadnezzar cu Babylon siangpahrang nih Judah siangpahrang mi vialte Judah mi vialte kha a pennak a lak dih hna i Judah mi nih an neihmi Pathian chaw ca an pekmi pawl te biakinn ca an neihmi vialte kha porhlawtnak in siseh khi ruamkainak siseh a vun tuah tikah khan Pathian lung a tong lo te mah tikah khan Pathian nih Nebuchadnezzar kha vai ah saram kum bantukin te um ding in kum sui chung khan umter mah ca cu Pathian thluachuah na hmuhmi hi chaw le va si ah fimthiamnak si ah nan ngaihchia si zongah a hmanzia thiam u timi te rak chimmi te ka lung ah a tang ngai mah ca cun hi siamanu cuai hi Pathian nih a hmanmi kan Khrihfabu caah le ka vai ah Korea ummi Kawlmi ca lawng so in khi mi zapi caah kan i bochanmi a si timi te kha tlawmpal te vai ah advertise ka vun ti le te ka vun chim duh si atu cu siamanu cu siseh a hmangtu Thiang Thlarau kan dihlak zapei beng in sawmṭi hna usih. Tuchun caanṭha a kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Kan caan chungah a dihlak in chim khawh ka van i zuam lai i tuchun caan ah kan zate i ruah ṭi awk i Baibal cacang kai thimmi cu khi phungthluk bia a ngan pathum a hme panga in pariat cucun Efesa a ngan pang Tukum kan tlangtar kha Efesa chung i kha mah kha te kha ka van chim chih lai. Mah kha kha tlangtar ah ka van hman lai. Zaangfahnak tein laih kha van ka tuahpiak u law. Kan zatein kan rel hna lai. Efesa a ngan panga khi a hme pahra chung cucun phungthluk bia a ngan pathum panga in pariat mah hihi kan rel ṭi hna lai. Kan zatein hmunkhat ah rel hna u sih. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Phungthluk bia. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lamkip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai. Mah mithmuh i a fimmi va si hlah. Bawipa kha ṭih law ṭhatlonak kha mertak ko. Na taksa caah damnak a si lai i na ruh caah sii a si lai. Tuzing i kan tlangtar i kai thimmi cu khi kum thong hnih le kum 20 le kum ngai i kan tlangtar kha pastor pa nih chim ve u a ti tikah khan tukum chungah kei atu hi thawngṭha chimnak caan ka neih tikah khan mah hihi voikhat hmanh ka chim ve lo caah a si khawh chungin vei chim dingin ka van i timh ve mi a si i tukum kan tlangtar hi tuchun i ka tlangtar a si ve lai. Bawipa a lawmhter tertu thil kha kawl i zuam u sih timi kha a si lai. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le zaangfahnak he khatmi Pathian Bawipa, tuchun caan ah nangmah thangṭhat awkah kan ra. Hika hmun ah na thawngṭha bia chim dingin caan ṭha ka hmuh caah kai lawm. Bawipa, keimah nih fimthiamnak, thil ti khawhnak zeihmanh ka nei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa, nang cu a nungmi Pathian na si bantukin nangmah na biathiang cu van in na fim na thiamnak ka pe law ka hmur ka ka i phuang law a herh na ti bantukin nangmah na bia lila hi Bawipa ngaitu le chimtu karlak ah nangmah nih ka hmur ka ka in i phuang law thlarau thazaang dermi nih ṭhawnnak an i lak khawh nakhnga Bawipa nangmah nih herh na ti ning bantukin ka hmur ka ka hi hmang law nangmah tu lila hi ka hmur ka ka hin i phuang ko tiin kan caan le kan zeizong na kut ah kan pek lawmhnak biachim buin na fa Bawi Jesuh Khrih min bochan in zaangfah kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Tuchun kan tlangtarmi ah Bawipa lawmhtertu thil kha kawl i zuam u ti hi khi CMC kan tlangtar a si bantukin mah te hi tuchun ah tlangtar ka duhmi a si. Kannih CMC Khrihfabu hna zong nih hin nitin kan nunnak ah Bawipa kha kan lungchung dihlak in bochan hna u sih law khi zei ka ti la, na fimnak, na thazaang, na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak khan i bochan law khi zei ka ti lai, kan nunnak caah lam ṭha a kan hmuhsaktu amah kha si lai i kan hlawhtlinnak a si lai. Nangmah fimnak kha i rinh hlah ti. A caan caan ah cun mino kan si tikah hin kan nu le kan pa upa nih bia an chim tik hna ah ka theih ve ko cu, na nakin ka theih deuh ti hi kan hmang ṭheo sual tawn, nan hmang ṭheo sual tawn kho men. Mah caah hin Pathian nih a duhmi si maw si lo, Pathian nih zeidah a duhmi si ti hi nitin kan tlawn lennak ah, kan sehzung ah maw, kan rianṭuannak ah maw, kan hawile sinah maw, ah biar kaa khat te ding ko hna si an ti zong ah a poi lo, hi te tham cu ti khin kan ti tawnmi khi a poi taktakmi a rak si. Mah khi kan nunnak te khi Bawipa kan ṭih a si ahcun, Bawipa lei kan i mer a si ahcun, a mah cu Pathian nih a duh lo. Khrihfa nun ah, Khrihfa a simi kan nun ah kan hman awk si lo, kan mertak ding a si, kan hnulei thil kan kaltak rawhmi kan fuh ṭhan ding a si lo timi kha amah Pathian bia te hin khi zei kan thinlung kha kan i mer ṭhan i kanmah fimnak si loin amah Pathian bochan te khan karhlangmi si kho hna u sih ti kha ka van chim duh. Cun na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam tluanter lai. Bawipa kha kan hngalh i Bawipa kha kan i bochan a si ahcun kan lam vialte a tluanter khotu, kan harnak caan ah luatnak a kan petu, kan lungretheih caan ah hnangamnak a kan petu, a kan bawm khotu Pathian cu amah lawnglawng a um. Zeicahtiah khi van le vulei hi amah bia in vulei hi a bia in a ser. Kan pastor te zong nih an chim tawn, mithi zong a thawhtertu Pathian a si. Cucun Amah bia cu zeitik hmanh ah nizan nihin thaizing zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi amah bia cu a hmunmi Pathian a si i zungzal a nungmi Pathian a si i Pathian vialte lakah Pathian a simi Pathian kha kan kalnak lam kip ah kan i bochan ahcun zeizong te thil ti khotu Pathian kan lungretheihnak caan ah kan thilrit a kan chawn khotu amah Pathian kha kan i neih ti kha philh zungzal hna hlah usih. Nitin kan nunnak mi ramdang ah khua kan saknak kan lungretheih kan vansan caan zong ah hin amah hi a pakhatnak ah chia hna usih. Mah mithmuh i a fimmi va si hlah. Kanmah mithmuh ah zei kan ti lai, ah hi tham cu poi lo, hi atu voi khat te lawng ka din, atu voi khat te lawng ka tuah, asilo cun nuamhnak ah mah hi te tham cu kan ti ahcun khi kan nunnak ah a kan hrawktu si. A kan tlaih tik hna ahcun kan luan si ahcun zeitik hmanh ah Bawipa lei ah kan i mer kho lai lo. Cucaah cun Bawipa ṭihzah te khan nung i zei kan ti la, mah duhnak mah mithmuh i ah hi te tham cu ti lo khan Bawipa duhning te khan a kal khomi mino Khrihfa CMC kan nunnak ah hin nitin kan nunnak ah hin i zuam hna selaw, Bawipa kha i tlaih peng hna selaw, Bawipa kha ṭih law ṭhatlonak kha mertak ko. Cucaah cun nitin kan nunnak ah ṭhatlonak hi a si khawh chung mertak i ṭhial i kan hnulei thil a luanmi kha fuh ti loin hmailei thil tu kha a dawi zungzalmi mino Khrihfabu zumtu si ko hna u si ti kha ka van chim duh. Zeicahtiah cun chikkhat caan kha cu kan hawile nih rah zu kan ding la, rah beer kan ding la, rawl kan ei ṭi la ti, ah ding ko a poi lo hi ti bek zu hna van din i van i nomh nawn i biachim tlo nawn cu kan hawi le kong a chia zong kan chim sual, thil ṭhalo ka khat ka nih hi te tham cu tham cu nih khin tampi chim le kan hawinu kan hawipa ngaihchiatnak a si sual tawn. An ngaihchiat rawh hnu ah cun mah kha thil kha i chir zong ah chimmi kha remh khawh a si ti lo. Cucaah cun thil chia a chuah hlan ah hin kan nunnak ah hin zeidah kan chim i kan tuah awk a si i zeitindah kan nun awk a si, Pathian duhning a si maw si lo, Pathian duh lo ning in kar ka hlang sual maw ti hi i tlaih peng i i muah chih peng i nun hi Bawipa nih hi ka zawn tein a duhmi si. Ka uar tukmi Bible cacang a si caah mah te hi tuchun ah khi ka van sermon mi a si i mah caah cun nitin kan nunnak ah thil sual kan tuah nak hnga lo, kan hawinu le kan hawipa caah fahnak kan tuah sual nak hnga lo le kan chim sual nak hnga lo dingah kan chim hlan in mah te tham cu ti lo ah Bawipa nih a duh lo, hi hi cu ka chim lo ding si, Bawipa nih a duh lomi thil si, Bawipa nih zei paoh hi a ka pek khawh, ka nunnak ah thluachuah a pek khawh timi te hi kan i neih a hau. Mah cucun hika zawn i a pakhatnak ah ka van chim duhmi cu Pathian nih minung kan lungthin hi biapi tuk le sunglawi tuk in a chiahmi a si. Cucaah cun minung lei kan nunnak auh appearance a lenglei hi a zohtu Pathian a si lo, a chunglei kan nunnak hi a zohtu a si. Bible cahlun ahcun sathi in rai an thawi, sihmanhsehlaw Bible cathar ahcun Jesuh Khrih nih khan a hong chuak i Jesuh Khrih a thi in mi vialte kha a kan tlanh cang i amah dawtnak thawngin khamh kan si i cucun zei kan ti lai, amah Jesuh Khrih cu kan chungah hin, zumtu kan chungah hin a nun. Cucaah cun chunglei zohtu Pathian a si. Pathian bia cu vainam kap hnih harnak in zei kan ti la, khi a ṭhawng deuhmi, a har deuhmi, minung hliahhlok zong a tei kho duh dihtu Pathian a si i zeizong kan tuahmi a thei duh a si. Cucaah cun khi atu nai Bible cacang kan van relmi chung te ah khan na kalnak lam kip ah amah kha a hngal law amah nih na lam a tluanter lai. Nangmah fimnak kha i hlah, amah kha i bochan law a ti bantukin amah kha, Bawipa kha i bochan absolutely kan ti la cu zeizong vialte kha amah kha pe hna selaw kan lungretheihnak kan tuah kho lomi, kan ti kho lomi vialte kha amah kha pe hna selaw amah nih kan lam a tluanter lai i kan taksa caah damnak, kan ruh caah damnak si a si lai timi te kha ka van chim duhmi a si. Rang deuh in ka chim ko lai. A pahnihnak kan zate kan rel ti hna lai. Israel mi nih cun Moses nih a chimh hna bang khan Izipt mi cu sui hlawn le ngun hlawn le. thilpuan kha an hal hna. Bawipa nih Izipt mi cu Israel mi chungah khan hmaihngalnak a ngeihter hna i an halmi hna paoh kha a pek hna. Israel mi nih Izipt mi cu an ṭheh ṭhipṭhep ko hna. Hi tiang hi kan van rel dih lai. Israel mi nih Izipt mi cu an ṭheh ṭhipṭhep ko hna ti. Zeicahtiah khi sui thlawn kha hal hna an ti tikah Israel Egypt ram i Israel mi sal an tan tikah khan Bawipa nih luatnak a pek hna. Moses kha hruaitu ah a pek hna i Moses nih a hruai hna tikah an chuah lai ah Israel mi kha an sui, an chawhlawn, an thilri kha hal u ti an hal hna. Bawipa nih mithmai hngalnak a pek i cu tikah tampi an pek hna i a hleihluat in maw an hal hna hnga ka ti mah hin an ṭheh an ṭheh dip dep ko hna ti ka lung hi a ṭhalo ngai. Dip dep ko hna timi hi cucaah cun zeicahtiah a hleihluat tuk in Pathian chawva khi Pathian nih lam a hruai tik hna Bawipa kha i bochan i a tawk zawn in an hal ding si timi te hi ka ruah tikah hin ka lung chung ah um. Zeicah tiah cun 32 pakhat 32 bi nak zawn te kha van rel ṭhan hna u sih. Egypt ram in a kan chuahpitu Moses kha zei a can kan hngal ti lo. Cucaah cun a kan hruaitu dingah Pathian kan serpiak tuah an ti. Cun pasarih zong kha van rel hna si. Bawipa nih Moses kha a thawh i khulrang in vung ṭum tuah, zeicah tiah Izipt ram i na chuahpimi na mi hna nih khan an cungah ningzahnak an i tlunter ti. An cungah ningzahnak an i tlunter ti. Zeicahtiah Moses nih khan a hruai Izipt mi nih khan an sui an ngun an chawva an pek. Kha sui le ngun kha an i ken, an i hnangampi cu. Pathian nih ei awk an nei lo tikah mana a pek hna, sa ei awk an nei lo tikah mimte a pek hna, mimte sa kha an ei, tidin awk an nei lo tikah ti a pek hna, rili sen tan khawhnak luat tein hi bantuk vulei ro cung kal bantuk tein rili sen cung zongah khan an kal. Kha luatnak a petu, a hruaitu hna an saltannak in a hruaitu hna Pathian an sinak kha zei kan ti la, hika zawn ah hin an philh dep cu. Moses nih tlang ah nawlbia pahra lak ding Sinai tlang a kai tikah khan Moses a rauh deuh tikah khan annih nih an rak hngak kho ti lo. An minung sinak an i rin, an sui an chawhlawn, an leng thil kha an i rinh tikah zei ka ti la, iron kha vei na thil kan thil kan biak awkah zei kan ti la, sui cawfa kan serpiak an ti cu. Sui cawfa kan serpiak an ti cu. Pathian nih lam a hruai hna kha dawh an philh cu. Lam a kan hruaitu ah sui cawfa kan serpiak an ti cu. Kha Egypt ram i thil duh tuk hakkauh tuk i an rak hal i tam tuk an rak pek hna tikah an i hnangampi cu. Kha sui cawfa nih khan maw a chuahpi hna, kha tiang a phanhpi hna, phanhpi hlah e, Pathian lamhruainak thawng si. Chun ah mi mei in lam a hruai hna, zan zongah amah a dawtnak in a hruaitu hna Pathian kha an philh cang cu. Cu tikah hi ve bantuk hin nang le kei nih hin te au a piaran kan nunnak i kan sui kan chawhlawn vialte hi kan i bochan in zungzal a hmun dingah maw kan ruah? A zungzal a hmun ding a si lo. Pathian nih a kan pekmi, a kan hlanhmi ro a si timi tu kha kan i theihfian a hau. Cu tikah Aaron kha Aaron kha an hran hnawh tikah rak pu nan sui tumpul cu ti an sui kha an pek i an thlet an thlet i sui cawfa siam piak hna i Aaron zong kha a thinphan ve tikah thaizing ah zei kan ti lai, khi kha thangṭhatnak puai Egypt pro he zei lo kha kan tuah lai an ti tikah mah kha khan a ran khawh chung ka van chim lai mi hlei nga lawng tang cang pali sinak dingah a hlei si le mi pahra hrawng kha cu sau deuh in caan kha rak pe ve ko u. A ngu huam mi zong ngu ve ko u. Cucun a ngaih huam mi kha ṭha tein rak ngai ve u. Cucun ngaih huam caan zong um la, ngu zong ah i ṭhang caan zong um la. Cu tikah cun zei ka ti la, kha cawlem te kha an biak, an biak i mah kha tikah Pathian nih Moses kha va ṭum. Israel in na chuahmi na minung hna nih khan ningzahnak kha zei an ti? An cungah an tlunter cang. Zeicahtiah anmah Pathian a chuahpitu hna Pathian kha an hlawt in an suingun an chawva sui cawlem khi caw falam te kha khi sui caw falam te kha biak kha an i tim cang i kalpi lamhruaitu an i tim cang. Sui caw falam nih zeidah tuah chawnh khawh zong si lomi an cah zeihmanh tuah lomi kha dawh an i bochan cang cu. Mah kha tikah khan Moses nih a rak ṭum tikah hlasak thawng bantuk khi lam thawng bantuk Pathian thangṭhat thawng bantuk in thei i a van ngaih deuh i a Pathian thangṭhatnak si lo zeidah a si hnga tiah a van zoh tikah cun sui cawfa kha an rak biak i he tiah an rak lam len hmanthlak te kha van piah ta. Mah kha tikah khan hitihin an biak Moses kha a thin ha tuk. Cu ve bantuk cun nihin ni ah nang le kei nunnak ah hin teh kan sui kan hlawn nih hin vancung ah a kan phakpi la maw? Hnangamnak tling a kan pe kho maw? Pe kho hlah. Hi sui cawfa nih hin hnangamnak tling pe kho hna maw? Israel mi pe kho hlah. A chuahpi hna tu hna cu Pathian a si. Cu ve bantuk cun nangmah le keimah a kan khamhtu Pathian, kan nunnak ah thluachuah a kan petu Pathian, lenglei i kan i aihmi dawhnak hawi sinah hmaihngal te i kan um khawhnak a kan petu hi kan Pathian si cu, damnak a kan petu hi kan Pathian si cu. Kan pum caah cun lenglei in ai dawhmi sui le ngun le thil thuam ṭha in kan i ṭam. Kan pum damnak ca le kan pum nih ei duhmi rawl thawthaw kan ei. Cu khawh cun zei ka ti la, kan mit nih a hmuhmi le kan thinlung duhmi nuamhnak ah kan um kan kal kan zoh hna. Sihmanhsehlaw zungzal i a kan umpitu ding zungzal kan thlarau ca ding ah hin teh zeidah timhtuahnak hi na neih i ka neih ve. Hi Israel mi bantukin kan chawhlawn Pathian nih kawl khawhnak an pekmi suingun chawhlawn harmi lakah khi zei ka ti la ral lakah a zammi lakah ei awk nei lomi lakah nang cu kawl hawl khawhnak an pek ting 30 ting 40 kawl hawl khawhnak an pek hnangam tein Korea ram ah an chiatu Pathian hi na philh sual maw? Na hlawh ṭhat ruangah na hna ngam tuk sual maw? Ngam tuk hlah. Hi chawn nih hin hnangamnak tling an pe kho lo. Bawipa ta si, Bawipa nih an hlanhmi tu kha si. Bawipa tu kha hnangamnak an pe kho tu taktak cu si. Hmailei na lamtluan ah Bawipa kha i tlaih law kal law, amah kha i bochan peng law, amah duhning zulh tu kha i zuam ko. Kan tlangtar bantuk khan Bawipa duhning tu kha a zul khomi si hna u sih. Cucun kan lam a tluang lai i hmailei tiang thluachuah kan donnak si lai. Pathumnak. A pathumnak. Mah kha hin Bawipa caah thil ṭha tuah hi ba hna hlah u sih. Bawipa caah zeitik paoh ah nitin kan nunnak ah thil ṭha tuah hi ba hna hlah u sih. Ngakchia pa cu nikhat ah ti ai lio a ran khawh chung in ka chim ko lai. Zeicahtiah caan kan neih lo caah hi ngakchia pa hi ti ai lio i a khup tang khi cet lakah a tla. Rak ka chuah u law tiah a au. Hi vawlei cungah nang le kei hi teh kan har caan ah Bawipa au hi kan philh sual maw? Vulei nuamhnak in kan harnak hi phisin kan timh sual maw? Kan phisin sual si ahcun kan nunnak in poi tuk la. Cucaah cun a au tikah rak ka chan u ti tikah a pawng lothlo pa te Fleming nih khin a theih tikah a rak ra i a zoh i ngakchia pa ai tammi kha hmuh i thingtan a pek i a tlaihter i a dawh i a chuah. Mah cucun van ka next. Mah cucun mah kha tikah khan a thaizing ah inn pawngah motor pakhat a rak i hung. Motor a van i hung i motor thawng theih tikah a rak chuak. A rak chuak i mirum pa kha a hmuh. Zeicahtiah nizan ah ka fapa kha khi nangmah nih harnak ton lio ah na rak khamh i na rak chanh. Cucaah cun khi kai lawm na sinah lawmhnak khi chim dingin ka ra ti keimah kha ruah ah khan zeihmanh ka tuah lo. Ka bawmh khawh ding a simi thil kha ka bawmhmi a si ko ee a ti. Cu tikah innka te khin a hung chuak. Khi ngakchia pakhat innka hram te i a dirmi lothlo pa fapa te kha innka hram in a chuak i mah kha khan a hmuh tikah mirum pa nih khan a hmuh tikah a a si ahcun na ka cohlan lo si ahcun na fapa hi a sianginn kainak ka zoh lai i sponsor ka pek lai a ti i a fapa siang kainak kha ai kalpi sponsor le a herhmi kha a pek. Cu tikah cun hi Fleming Alexander Fleming hi sianginn ṭha a chia, ca a thiam, cucun a zuam zong ai zuam. Cu tikah fimthiamnak zong a nei i penicillin timi sei hi thongkhat zakua kum 20 le kum riat ah hin a rak chuahtu Alexander Fleming hi a si i mizaw tampi zong hi a rak damh hna. Mizaw tampi zong hi a damh hna. Cun nikhat cu khi a pa i Fleming i a rak chuah khi a rak chanhmi cet lak i a rak tangmi pa te a rak chanhmi mirum pa fapa kha a zaw i Fleming nih khan Alexander Fleming nih khan khi a va zoh i cucun khi mirum pa fapa zong kha khi a damh timi kha ṭha tein hi kan kan hmuh khawh. Cun amah mirum pa hi wanci chauh kha a rak si. Mirum ngaingai thil ti khomi milian ngan bawi ngan ngaingai kha a si. Kha caah khan a pa lothlo pa van zoh hmanh u lothlo pa hi nan kan hnu lei ah hin Pathian thluachuah kan hmuh tikah hin kan nu le kan pa kha kan philh tawn hna cu. Kan nu le kan pa nih khan thla an kan campiak, kan nu le kan pa nih khan thil ṭha an tuahmi kha dawh nihin ni ah nang le kei nih hi tluk in kawl hawl khawhnak Pathian thluachuah kan donmi rosung kan donmi hi si cu. Kan nu le i kan pa le kan nu hna hi nang tarchia nih hin zeithlen na thei nang hna cu ti hna hi kan hmang cu ti ding an si lo. Kan nu le kan pa thluachuah kha dawh kan donmi si cu. Kan nu le kan pa hi kan neh suah sual maw hi Alexander Fleming zong hi a pa nih thil ṭha a tuahmi kha dawh a fa nih thluachuahnak a hmuh le vulei cungah minthang a si cu. Cu ve bantuk cun nihin ni ah nang zong na thluachuahnak, na hlawhtlinnak, na thil ti khawhnak, na kawlhawl khawhnak, nu le pa le u le nau le sifak harsa na bawmh khawhnak, hawi hlei i bochan awk tlak mifim cathiam na sinak hi na nu le na pa nih thla an rak in campiaknak zong si lai, nangmah zong nih na cam ko lai nain na nu le na pa nih na caah tam tuk thil ṭha an rak tuahmi le Pathian an rak bochanmi le an rak halnak kha dawh nangmah na thluachuah hi si cu. Nihin ni ah kan nu le kan pa zong hi philh hna hlah usih. Laitlang lei kan nu le kan pa tar vun sawng mitar zei kan ti la lo thlomi harsami kan nu le kan pa kha na mit ah cuanter hmanh. Kan philh sual hna maw? Daw loin kan um sual hna maw? Sang tuk in kan i chia sual maw? Kan i chiah sual si cun Bawipa nih kan dirnak hmun in a kan thlak sual lai. Kan hnu lei thil kha kan nu le kan pa kha philh hna hlah si, daw hna u si law hmai ah hmuitinh in thil ṭha tuah kho ding in i zuam hna u sih. Kan hawi caah nikhat cu ka ban a fak, ka ban hi a fak le kum thong hnih le kum 20 i vairat um lio ah khan ka ban a fak 21 22 kha te khan si kai chun ka tangka ki pocket money an 50 hrawng hi cu ka bank ah hin kai chiah lengmang hi ti hman chom awk ah hin mah kha ka hman dih cang. A poi hi ka ti tuk. Nikhat hi ka khuang miang sakhori pawng tiang hi si hi khi sibawi an ṭha deuh timi paoh hi ka fu kai chun. Mah kha te khan a fak sibawi te nih khan le cu tipi cun a vei la lon ti ka kut hi tiang lawng hna hi ka cawi khawh, hi ti hin ka ti kho lo. Atu ahcun ka ti khawh cang. Hi ti hin ka ti kho lo, hi ka ṭawk tiang lawng hi ka chiah khawh ti bak khan si. Motor ka van i mong ah khan ka mong khawhnak tiang kha ka cawi khawh, hi ti cung ka cawi kho ti lo. Natein a dam mi nan ka ruah la ka kut kha ka rak thlir kho lo. Mah kha a kum kum bak si le nikhat cu vate kha kan inn ka lawi le nok bon zok hin ka ṭum le ka hong lawi le kan inn ka phak lai i kan inn phak lai inn khat duh ah khan kai chok ka kai ciahmah le mah cucun vate kha thlakiak mi um hi ti te hin a rak kai ko hual sam tein a per le e vate a thlak kiak ka ti le ka dawi la le a thlak hi ka ṭem piak la ka ti ka dawi le a tli le kan hlei hram bak i thingkung pakhat te tangah khan ai dor kan hlei hram te thing borh te an cinmi tangah khan ai dor ai dor le ka va kal le ka va zoh cu bur cu hnawm kam te ahcun a um ti ka lak caku hrai kha hrai hnih ka thuah ka thuah le ti kha ka chiah piak cucun caku hrai pahnih ka thuah le facang kha a khat tein ka rawn le ti he facang he ka hun le ka pek dai tein um seh ka ti le ti hin ka chiah piak ah amah zong hi a din la a paw khim lai hi ti hin rawl a kawl khawh lo caan a thi zong thi sual la dam seh ka ti mah kha khan a vate cu a thaizing a kip tu ah ka va zoh le a um ti lo a rak dam le a zuang le salai cu ah vate zong dam hi bantuk hin Pathian nih nitin kan nunnak ah hin damnak a kan pek i zeizong kan herhmi vialte hi kan ṭuan khawh lo caan zongah a kan petu Pathian a um. Thil ṭha tuah hi kan baat awk si lo. Vate ca hmanh ah ka tuah le vate a dam ahcun kei zong hi ka dam bak la ka kut hi ka ti la. A hnu ahcun khati khan ka van dam taktak le ti ni ka hnu lei zong kai kuai kho viar te zong hin kai tong kho viar ka angki chung nawh zong hi ti hin kai hrenh kho viar a hlan cun kai hrenh ka tai ah kai hrenh le ti hin ka dawh mi kha cu kha si cu thil ṭha tuah hi vate cung i kan tuah hmanh ah khin daw khi kan thinlung khi a nuamh cu kan minung hawi caan thil ṭha tuah hi ba hna hlah usih kan ti khawh tawk hi Pathian caan thil ṭha tuah hi ba hna hlah usih. Thil ṭha kan tuahmi hi Pathian nih hmu. Pathian nih lenglei kan nunnak, kan i dawhnak, kan thiamnak, kan thil ti khawhnak lawng zoh kan thinlung taktak a hmutu hi Pathian a si. Cucaah cun amah Pathian hi tlaih hna selaw kan te kan fa caah zungzal kan thlarau caah thluachuah a kan petu Pathian hi philh hna hlah usih. I tlaih zungzal hna usih. Hi kan nu le kan pa tar zong hi daw hna usih, philh hna hlah usih. An nawl ngai hna usih. Thla kan campiaktu kan nu kan pa hi zeitluk in thla sunlawi. Hi Fleming, Alexander Fleming a fimthiamnak zong a pa nih thil ṭha tuk tuahmi kha daw a fa cungah tun cu hi bantuk hin nang le kei zong kan nu kan pa thluachuah hi kan donmi daw si hi nangmah na thil ti khawhnak lawng ah i ruat hlah. Na nu le na pa i thluachuah an in pekmi, thla an in campiakmi, na nu le na pa thawng na si, Pathian thawng na si, an sertu Pathian kha philh hlah timi te kha Pathian a pakhatnak ah chiah, na nu le na pa kha a pahnihnak ah chiah, zeitik hmanh ah philh hlah. Thil ṭha tuah ba hna hlah u sih timi kha ka van chim duh. A palinak ah kan thlarau caah hin pakhatnak ah chia hna u sih. Kan thlarau caah hin kan nunnak hi a pakhatnak ah a biapi tukmi a si. Zungzal a nung peng ding hi vawlei cungah kan si lo. Caan khat chikkhat te lawng a nungmi kan si. Phungthluk bia a ngan pakua a hme pahra hmunkhat ah rel ṭi hna u sih. Bawipa ṭih cu fimnak hramthawknak a si. A thiangmi i hngalh cu a thukmi thil hmuh khawhnak a si. Bible siang ka kai lio cun hi ni chiat te Mirang holh in ki ka rak rel lengmang mi a si. Ka duh tuk hi Bible catang te hi. Bawipa ṭih cu fimnak hramthawknak a si. Bawipa kan ṭih si ahcun thil chia kha kan mertak ko. Tuah ding kan hmai i ummi zong kha a a ṭha lo kan ti. Kanmah lawng kan um zong ah hi cu Pathian nih duh lo, zumtu ka si ti khi kan thlarau nun nih khan a duh lo. Cucaah cun khi hi Bible cang te Bawipa ṭih cu fimnak hramthawk a si. Thil chia khan kan hrial lengmang, kan minung sinak lang in lamtlau zongah kaltak in hmai ah khan kal kha i zuam lengmang si. Cucaah cun amah Pathian kan i tlaih ahcun hmai ah kan kal peng ding i khi amah Pathian kha kan fuh peng dingmi kha a herh tukmi a si. Cucun nitin kan nunnak ah hin Pathian thil khi sui, ngun, chawhlawn, kan fale, kan nupi le hna hi kan mit i kan hmuh khawhmi a si. Kan kut zong in kan tongh khawhmi thil hi zeidah an si? Kan kut in kan tongh khawhmi thil, mit hmuh kut tongh khawhmi thil hi zeidah an si? Kan nupi le kan fale, kan sui, kan chawhlawn, kan thilri, kan neihchiah, na neihchiah kha si ko. Mah hna hi Bawipa thluachuah a si ko. Zungzal a hmun maw? A hmun lo. Mah hna hi kan nupi, kan fale, kan chaw kan va hi zungzal a hmun ding thil an si maw? An si lo. A hmun ding thil an si lo. Bawipa nih chikkhat a kan hlanhmi, Bawipa thluachuah kan donmi tu kha a si. Hi thluachuah tu hi a lawmh zia kan thiam ding si. A thluachuah in kan hna ngam i Bawipa kan theih lo i kan pial tak si ahcun kan caah ṭih a nung tuk hringhran. Cucaah cun hi thluachuah a kan pekmi kan nupi le kan fale hi Bawipa sinah hin kan phakpi ve hna hau. Pakhat nih zei ka ti la, na va zu a din si zongah, na chungkhar ah buainak um si zong, nangmah te kha luat hmasat, phisin hmasat, nangmah te kha hnangamnak la lo cun na chungkhar zong kha an dam ve lai. Na chungkhar nih lawmhnak tling an hmuh lai. Nangmah na zaw si ahcun na chungkhar kha zei ka ti la, an i lawm kho ve lo. Cucaah cun kan innchungkhar damnak dingah kan nupi kan pasal le hi zungzal nunnak a kan petu Jesuh Khrih tonnak dingah hin philh hna hlah usih. Hruai khawh i zuam hna usih. Nu zong nih kan ṭawan si, pasal le zong nih kan ṭawan si. Kan rian ngan bik si i zumtu nih a herh zong a herhmi si i kan tuah ding thil zong si i kan luatnak zong si i kan chungkhar caah damnak a si. Kan nupi, kan pasal le kan fale caah mah hi a biapi tukmi a si. Nitin kan nunnak ah hin amah Pathian hi i tlaih hna si law, amah kha lam kan hruai law, fim kan chim ko tiah Bawipa kha ai sawm zungzalmi zumtu si hna an si law, Bawipa duhnak tuah kha i zuam ko hna u sih. Hika te hin Bible cacang pakhat ka van re kan van rel duh mi te um ka tial mi um lo maw? Um ta rih u law. Rom a ngan pahra a hme 13. Rom panga Rom a ngan pahra a hme 13. Cathiang nih Bawipa min a aumi paoh cu kham an si lai a ti. Cathiang nih Bawipa min a aumi paoh cu kham an si lai a ti. Na harnak, na innchungkhar ah na buaibainak, na retheihnak, na harnak vialte kha Bawipa pe law Bawipa aumi paoh cu Bawipa nih an khamh hna lai. Bawipa bia khamhnak um i Jesuh Khrih hi fuh in panh ve cang hna usih law kan herhmi vialte hi Bawipa chim hna usih law kan chungkhar zong hi Bawipa kut ah ap hna sih law Bawipa dawtnak hi theihpi in Bawipa dawtnak he lam a hruai i a kalpi khotu nupa zumtu Khrihfabu CMC si ko hna usih. Zeizong te nitin kan nunnak ah hin kan thlarau caah hin a pakhatnak a si. Kan thlarau nunnak hi a biapi ah kan chiah i kan nupi kan pasal le kan fale an thlarau nunnak zong hi a pakhatnak ah kan chiah hau. Kanmah kan luat si ahcun kan nupi kan pasal le kan fale zong an luat lai i kan innchungkhar ah damnak um lai i Jesuh Khrih dawtnak kan neih lo kan i tlaih khawh lo a si si i Jesuh Khrih kan fuh khawh lo i Bawipa kan auh lo si ahcun hika hin Rom a ngan pahra a hme 13 ah a ti bantukin Bawipa a aumi paoh cu Bawipa nih luatnak a pek hna ti bantukin Bawipa kan auh si ahcun kan chungkhar ah damnak, kan Khrihfabu ah damnak, kan thinlung damnak, kan nun hlawhtlinnak, kan hlawknak, kan damnak, kan thil ti khawhnak, kan lawmhnak a si lai i Bawipa duhnak a kawlmi CMC Khrihfabu si hna usih law kan nu le kan pa thluachuah zong hi a philh lomi zei kan ti lai kan nu le kan pa vuncar tete i ummi thla a kan campiakmi kha nihin ni ah hnangam tuk in um hlah seh, a dawtnak hi thei piak hna seh law philh loin kan nu le kan pa kha an dawtnak kha an thluachuah kha philh loin kalpi i hnulei kir loin hmailei ah vulei nuamhnak ah tan loin nu le pa ngaihchiatnak ah kalpitu fanu fapa zumtu si loin hmailei ah a kalmi zumtu kawltung ai tlaih i khi a dir khomi fek tein hmailei kan kawltung a fuh i a panh khomi Bawipa duhnak tuah kha kan duh nak ngan bik ah chia i nitin Bawipa duhnak a zul kho zungzal mi zumtu si dingin Bawipa nitin kan nunnak ah lam kan hruai law nangmah nih fim kan chim law kan cawnpiak ko tiah nitin kan nunnak hi ai ap mi zumtu si ko hna usih ti kha tawite ka van chim duhmi si. A tampi kai lawm kan chimmi cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thawngṭha kan chimtu Reverend Rachel Kim cungah ruahnak tampi kan nei ti kha vun chim ka duh. E, amah nih kha cun ngu pa ko u a ti ko na te a ngumi pakhat hmanh an um lo. E, a chimmi kha a ṭha taktak si. Tampi kan i lawm. Pathian nih hmailei ah Khrihfabu caah miphun le ram caah thluachuah kan pek piak salom hmang chinchin ko seh timi kha vun chim ka duh. Atu cu kan donghnak caan si cang i kan dihlak in kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai i kan pastor Reverend Thong Kung thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Nihin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi caan sunglawi ah biakinn thiang a ra i Pathian sinah thla a cam i amah a thangṭhat i thawngṭha bia a hrawmmi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu thawk in dong hin lo a zungzal hmun camcin ko seh. Amen. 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 Kan i lawm Pathian cu thangṭhat ko seh.